First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh. Ya, al-mubaziru wal amali syaitan. Kalau mubazir kito lakukan itu adalah perbuatan syaitan. Contoh, mubazir contoh mereka Bapak dan Ibu. Ambo waktu di Jambi dulu, acok mancaliak urang satiok ari Minggu, gilo dek mamalu anjiang katai ka bawah dek Honda. Tapi di waktu ambo di Jambi dulu nampak, tapi di Solok Selatan lain ado nampak ambo lah. Ado tu yang model tu. Ah, itu namonyo al-mubaziru wal amali syaitan. Anak ndak panah nyo paluak lah, tetapi anjiang, nauzubillah. Nah, pagi subuah kalam tu, tu lah bukak tu lah tu. Birik, balian sampo, kapalonyo kotombeh ndak tacampak doh. Tapi anjiang ka sampo lah. Tapi tu waktu ambo di Jambi dulu, ambo caliak. Sudah tu di Teluk Panten lah, ambo dulu, ado yo untuak bantuan model tu. Tapi Solok Selatan insya Allah ndak ado. Ndak ado. Oh. Lamak sajo tu, cubo anak manangih. Anak manangih di rumah, oh, tantang peliang limo kago je. Tapi kalau giliran anjiang, oh, oh, kecek anjiang mah. Oh, lah nak makan, lo kuah ceknyo. Abah sapinyo mah pian. Ya, tapi tu ndak di daerah awak ko doh. Daerah awak ko lah ndak doh yang model tu. Jambi, ya. Di Jambi tu. Ya. Ya. Oh. Namun api hari itu. Oh, api hari itu. Padahal, mohon maaf, beribu maaf, limo rumah nan ndak dimasuki oleh malaikat, tamasuak satu rumah urang yang punyo, apo? La yadkhulu malaikatu buyutakum. Indak akan masuak doh malaikat ka rumah urang, ha? Tanat, apo? Lupo lah di sini. Aratinyo, yang di rumah tu mampaliaro, ndak masuak malaikat kito. Di limo rumah urang yang ndak masuak malaikat, tamasuak rumah urang tanat tabana kalban, yaitu rumah urang yang mampaliaro, itu ndak masuak malaikat kito. Tapi malaikat Rahman nan ndak masuak. Kalau malaikat maut masuak. Ya, jan salah paham lah iko. Cek yo, cek Buya Atang lah ndak masuak malaikat tu mah, ya, balanjanyo banyak, untuang lah ndak masuak malaikat maut, masuak ni. Malaikat maut masuak. Yang ndak masuak tu malaikat Rahman. Kalau ado urang tu di rumah tu mampaliaro anjiang, acok lo masuak ka rumahnyo, acok lo tidur di teras, acok lo nyo mamegang, indak akan di rumah tu akan menemukan ketentraman hatinyo. Kenapa? Yang memberikan sakinah adalah Allah Subhanahu. Melalui siapa? Melalui malaikat Rahman. Malaikat Rahman tu ndak masuak ka rumah urang yang mampaliaro anjiang. Ako bapaluak-paluak dek Honda kan? Oh. Ha. Akan lai bamandian tu, Ustaz? Iyo, bamandian. Abih sampo solusin. Kan tu dah. Sedangkan jilatan sakali sajo kanai awak, jilatan sakali sajo kanai piriang, bagosok jo tanah tujuah kali, baru gosok jo sabun, baru salasai hadis. Najis. Di kalau urang nan gilo di anjiang jak pagi tu sampai patang, lah pasti urang tu ndak lah pasti tu. Kenapa? Karano ko tadi nyo bakawan jo barang, ha? Ha, lai ka mungkin sudah mamegang-megang tu kan buek sumbayang, dibasuah jo tanah tujuah kali lo, kalau kanai jilatannyo. Sudah tu baru dibasuah lo jo sabun tujuah kali lo. Baru salasai najisnyo. Co itu bana barek najisnyo. Ha, ako mandi sakali je kan? Alah ka salasai suah. Oh, ndak ado ka kanai kami doh, yo. Ndak ado ka kanai kami di lidah doh. Ndak kanai ka kami di selero doh. Bisa dak awak manjamin dalam satu hari tu anjiang ndak pernah manyilek bulu, eh? Nah, dalam satu hari tu bisa awak manjamin sonyo ndak ado manyilek bulu, eh? Kan ndak bisa dah, kan? Oh. Ndak lo nyo malapor ka awak manyilek bulu, eh, lah. Ha, satiok-tioknyo manyilek bulu, eh, aia seleronyo tingga di situ. Yang barek najisnyo dalam anjiang nan satubuahnyo nan ciek tu, nan barek najisnyo adolah aia selero. Nah, di siko kalau awak dalam bauduak, yo, tantu iduang anjiang lupo, lepeh buah. Walai ndak, berarti lah samo di bawah. Nah, Bapak dan Ibu, dunsanak ambo yang hadir, yang memuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu adolah karano kato Nabi, "La yadkhulul jannata lahmin nabatan." Indak akan do masuak sarugo dagiang nan tumbuah dari barang yang haram. Annaru aula bihi. Tampeknyo adolah sempat jua bali anjiangnyo, nyo jua anjiang ka urang, jua bali, dibalian ka barek. Ah, samo jo hadis ko tadi mangatokan. Ko Nabi ngecek. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Abu Daud, hadis riwayat Nasa'i, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam nahiya an tsamanil kalbi, ya, was sanur. Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengharamkan hasil jual beli anjing, mengharamkan hasil jual beli kuciang. Padahal kuciang tu kan ndak ado hadis mangatokan kuciang haram dah. Tapi pabilo dijual balikan, hukumnyo ha, itu hadisnyo jaleh. Hadis riwayat Abu Daud, nomor hadis 3479. An-Nasa'i, hadisnyo sahih. Jadi memang haram, jaleh haramnyo. Ah, tu kan awak kan bajual bali kan pitih nyo tu, ya kan pulo salah pitih tu kan karateh nyo tu. Ah, tu dalil mangatokan tadi. Lah, mangatokan jual beli haram, dikuatkan dek dalil siak lai. Innallaha iza haraman syai'an harama thamanahu. Pabilo Allah mengharamkan sesuatu, Allah mengharamkan hasil dari jual ha. Anjiang tu kan Allah mengharamkan, babi kan Allah mengharamkan. Pabilo jual beli babi, haram hukumnyo. Pabilo jual beli anjiang, haram hukumnyo. Jadi ko namonyo mubah. Kalau sempat kami, contohnyo ambo, ado anjiang ambo, ambo jua ka buya contoh eh. Sudah tu pitih ko ambo balian ka bareh, ambo agian ka anak ambo, ambo agian ka bini ambo makan, ambo makan, anak makan, bini makan. Ah, tu nan kecek hadis Nabi, hadis Nabi tadi, "La yadkhulul jannata," ndak akan masuak sarugo doh, lahmin nabatan, dagiang yang tumbuah dari barang haram, annaru aula biha, aula bihi. Tampeknyo adolah narako. Kan barek kami tu. Barek tangguang jawab kami. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, itu namonyo adolah al-mubasiru wal amalis syaitan. Itu adalah perbuatan syaitan. Itu mubasir namonyo. Ah, berarti itu ndak buliah lo namonyo. Buliah, tapi dengan catatan tigo. Nan partamo, buliah mampaliaro anjiang adolah untuak manjago harato. Tapi ndak di rumah tampeknyo buliah, ndak masalah. Nan kaduo, buliah untuak manjago. Contohnyo ado ruko, takuik beko dibukak-bukak urang, itu buliah. Sudah tu untuak paburu, tapi paburunyo ado garis bawahi. Kini nan banyak kan tu, kan lain tu paburu dek kami mo ya. Ha? Kalau nan paburu yang sabananyo kato Nabi bukan paburu model awak kini. Nan dimukasuik kato Nabi paburu ko samaso itu dulu, nan anjiang ko alun diharamkan, alun ado syariat Islam lai doh. Alun diharamkan anjiang, dibolehkan untuak paburu. Kanapo? Burunyo buru apo? Buru yang dipakai oleh urang ko untuak mamenuhi makan kebutuhan ah, tu nyo nan buliah ko tadi. Ah, tu nan buliah ko tadi. Tu buliah. Di tigo syarat tu buliah. Ah, bukanlah. Tapi, mohon maaf, ah, jan salah paham lah ko. Ambo tidak managan, ko jan salah paham lah beko, ah. Beko tibo di rumah beko, ah, ulah bacakak beko. Ah, nanyak nak malapehan anjiang, ado nampak dek ambo tadi, nauzubillah. Mungkin antah keliru, antah caliak salah pandang, apo tadi. Ndak laki-laki se doh nan maik anjiang tu doh. Bininyo suruahnyo macik anjiang sikuak dah, nauzubillah min. Apo lah tahu endo, Pak? Ha. Giliran mamiliak anjiang, nyo suruah bini, ah. Giliran ka rumah sumbayang, ka rumah sajik sumbayang, hanyo tagan bini dah. Ngapo papai dah ka situ tu? Gilo dek itu se kaji, itu se kaji nyo ka rumah sajik tu. Isra Mi'raj, oh, itu se kaji, itu se kaji, banti ka rumah sajik tu. Ah, giliran macik anjiang, suruah bini, eh. La ilaha illallah. Akolah nan tabedo tu. Ha. Akolah, ah, lah ampia-ampia samo mah kualitasnyo jo kamanakan Firaun sajo mah. Do nangko Firaun dulu. Oh. Iyo, nangko Firaun dulu. Nah, Bapak dan Ibu, dunsanak ambo yang hadir pado pagi kini, yang ambo muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu namonyo mubazir. Nah, nan katigo, ya, jahat kito terhadap sasamo kaum muslimin atau tetangga. Dak sangenek kito kini ko doh, Bapak dan Ibu, bacakak salisih paham masalah tanah. Ndak saketek kini ko doh kito basalisih paham masalah sapadan palak, sapadan sawah, sapadan laman. Kenapo? Dek karano banyak yang tidak mamakai adat. Punyo sapadan palak jo kawan beko, sakali satahun gesernyo sajangkau. Sakali satahun gesernyo sajangkau. Punyo sapadan sawah jo kawan baitu yo, punyo sapadan laman jo kawan baitu yo. Lai ado yo sarok awak tabang ken. Pambuang aia awak masuak ka tanah urang. Ha, ndak saketek tarjadi kasus sarupo iko doh. Iko namonyo la yadkhulul jannata, ndak akan masuak sarugo urang doh, yang perbuatannyo bilisani, biwayadihi, bilisani, manyakiti tetangganyo. Nah, ndak akan masuak sarugo urang kan. Sudah tu, cek lai diambiak tanah urang sajangka. Sajangka sajo dia maambiak tanah urang, lai sajangka namo siko ya. Lah ya, sajangka, ya, itu fida sibrin. Maambiak tanah urang 1 jengkal, fida sibrin tuwiqa, quwwita sab'i aradin. Itu bisuak Allah mangimpikkan tujuah lapih bumi kapado urang ko tadi. Nan parnah maambiak tanah urang sacaro zolim 1 jengkal sajo. Ndak sameter doh, ndak sahektar doh. Ako nyabuik sahektar tanah awak maambiak kan? Ako den punyo mah. Ah, ko bateh kena kacek tunjuak. Padahal tanah urang ado dalam tu mah. Ah. Sadangkan sajengkal sajo tujuah lapih bumi, kato Nabi, diimpikkan kapado mereka bisuak. Nah, sudah tu sakik ati, baudu, ko lah nu kito barasian di bulan Rajab kini. Nah, jalin silaturahmi, sambung silaturahmi, kalau ado bamusuhan sabalun Rajab patang, kok ado namonyo saling iri, hasud, dengki, ya, kito salasaian. Mulai dari Rajab kini, biasonyo awak dakek rumah, masalah anak, ando ndak batagur sapo, gai. Ndak basobok di jalan, beko, kalam se, nan sorang madok ke, nan sorang madok ke nyo. Ah, bantuak ulo buo se lai mari, ah. Kalau ado sabalun Rajab patang, mulai dari kini. Salasaian, abian, papu waspahu, salasaian. Kenapa? Karano kato Nabi, "La yahillu lil muslimin." Ndak buliah doh saluruahnyo kaum muslimin, "Ayyakhruju ra'a fauqahu tsalatsa." Ndak buliah doh seorang muslim tidak bertegur sapo salamo 3 hari. Ndak buliah. Urang nan ndak bategur sapo salamo 3 hari karano bacakak, karano basalisiah paham, karano batangka muluik, anam hukumnyo. Nan nomor anamnyo, la'ana fid dunya wal akhirah, wa lahum azabun alim. Dilaknat oleh Allah dunia dan dilaknat sampai ka akhirat, wa lahum azabun alim. Bagi mereka adalah azab yang padiah. Itu nomor anamnyo. Anam azabnyo bagi urang yang tidak namuah bertegur sapo salamo